どうもこんにちは、クリハです。クックサーブデリシャス3。本日からこちらのゲームをプレイしていきたいと思います。三色団子が美味しそうだね。こちらのゲームですね、2021年の、RTA in Japan っていう、まあ、RTA の大型イベントですね。それの冬の会、年末に行われた大会で、とある奏者の方が走られてたゲームになります。私の動画、今までご覧になったことある方は、まあ、ご存知の方多いと思うんですけれども、ちょこちょこ料理ゲームをやっておりまして、まあ、新しいゲームなんかいいのないかなって探してた時に、ちょうどこちらのゲーム、プレイされてるのを見て、あ、面白そうだなと思いましたので、早速じゃないですね。この動画公開されてるときは多分なんか1年越し近くなってると思いますけれども、プレイしていこうかと思います。ただ、こちらのゲームは日本語訳版がないので、ゲームプレイしている私自身は、よく何言ってるんだろうって言いながら多分プレイしてると思いますが、動画ご覧になっている方はおそらくちょっと簡単な日本語訳かなんかつけて公開していると思いますので、まあ、多少は見やすくなってるんじゃないかなと思います。では早速やっていきましょう。Press Enter to play. Save game. アラートか。This game has an automatic save. Do not write the game while the...なんかようわからんけど、とりあえず、セーブしてねってことかな。クックセーブ、サーブ、フォーエバー。Show me the trailer ってことは、トレーラー見してってことだから、こっちでいいかな。一番上にセーブしましょうか。Start new day。アップデートトラック、フード、ほにゃほにゃ、いろいろありますが、まあ、これだけ、これってことですね。こちらのゲームですね。詳しいことはわかんないんですが、荒廃した世界を、そのトラックで進んでいくということですかね。And the United States is reeling from war. But that hasn't stopped business from booming. Welcome to Tasteville recently opened its 1000th restaurant. Chili Bowl bought a small island in the Pacific.And Max Wiener's continues to be in and out of various ventures. And as for CookServe Delicious, well, it continues to be regarded as the finest restaurant in the world. Until it was destroyed 20 minutes ago. Easy on the brakes, Whisk. Sorry, Cleaver. This old hunk of junk needs some love and care. Jeez, look at this place.Do you think anyone made it? Only one way to find out. Hey, Cleaver! I think I found a survivor! Give me a hand! On my way! Alright. One, two, three, lift! Holy crepe, is that the chef from CookServe Delicious? I'm such a big fan! Chef, I've got some good news and some bad news.Your vitals look fine, just some minor scrapes and brain hemorrhaging, but your restaurant is... It's gone. I'm sorry. Cleaver! A word with you, in private? What? What if we give Chef our truck and offer to help? You could be a guardian, and I could be the driver. Well, it would be nice to work with living people for a change. All right then, it's settled. Okay, well, I didn't like... Hey, Chef! We have an idea!1年後。シェフユニバーシティールートか。
Day 1 スタンダードモード。Serve. Delish. You do the cooking, I'll do the driving. 早速始まるんですか。Welcome, シェフ。ようこそ、シェフ。Before we get to our first stop, let's make some food in this food truck.さっきのなんかあの喋っていた女性たちはアンドロイドっぽいですね。で、私も捨てられたアンドロイドシェフっぽい感じですね。で、このフードトラックに乗って、まあ、各ポイントですね。その料理を販売する各ポイントに移動して、まあ、料理を販売するんですけど、その移動している間に料理の、まあ、準備をするっていう。で、着いたら、お客さんが欲しいものを提供するみたいな、そんな感じだったかな。なんですけれども、ここは世紀末なので、移動中にいろんな事件が起こる、いろんな出来事が起こります。それをどういうふうに、スムーズに対処しながら、料理を作っていくかっていうのがこのゲームですね。で、基本的にキーボードのみを使うんだったかな、確か。英語がよくわかんない。Press any key、何でもいいからキーを押してね。それかまあクリックかなんかしてねってことね。はい。Click any holding station。 あ、ホールディングステーションって聞いたことあるな。 RTA in Japan で。 Or press any of the listed keys aboveSuch as F1 to select a station. あ、一番上ですね。一番上の F1、F2、F3、F4 で、作っている料理のなんかあのスープとかのストックが置けるんだったかな、確か。ということですね。じゃあ F1 をしましょう。The today's menu. 今日のメニューは Board tells us our menu.Orders of each foods people will want at the next stop. Let's start printing some foods. プレッツェルか。今日のメニューはなんかよくわかんないけど、次の停車場で、まあ、いろんな人が買いに来るよみたいな感じですかね。一番下、ホールディングステーションプレップ。セレクトアフードトゥープレップ。Use the menu board above to prep the right amount of food that will be ordered at the next stop. は。to select items in the ingredient planet.なんだろうね。パネル、うん、なんかクリック、あの I とさ L がさちょっと見づらいね。クリックだね。クリック or press the letter indicated or the button A。 右に出てるやつ、A って書いてあるから A ボタンを押す。 Below the food prep this the recipe of the order we need to prepare. It's list かな。 The ingredients needed to make a perfect order.いろんなメニューが確かあるんだけど、そのオーダー通りに 100% いかなくても許してくれる範囲っていうのがあるみたいなんですよね。なんかなんかハンバーガー作ってって言われたけど、なんかお肉とトマトとレタスが欲しい、あ、サンドしてるのが欲しいって言うけど、レタスを抜いて渡しても、まあ、許してくれるレベルのお客さんもいると。
で、ただやりすぎると怒って帰っちゃうお客さんもいる。けど、まあ、パーフェクトオーダー、オーダーされたものをちゃんと基本的に作りましょうっていうお話ですかね。下のジャーマンプレッツェル。ジャーマンプレッツェル、ほんほん。Place ingredients that are needed by the recipe by clicking or pressing the indicated letter. Once you have placed the ingredient, わかんない。You can press enter, right click anywhere or click on the wand って言った。Recipe to cook. ホールディングステーションにジャーマンプレッツェルを。これはジャーマンプレッツェル、あ、止まった。Let's make a few more. なんとか to make sure we have enough. Open any holding station and make more pretzels. 4個焼き上がりましたね。で、F1 をしましょう。ん？あ、捨てちゃった。ちょっと待って、捨てちゃった。捨てちゃったのかな？プラシエンタあ、違うね。焼き終わってからってことかな。あれ、ウェイウェイってマークになってる。プレッツェル、焼き上がりました。はい。オープンエリーホールディングステーション&メイクモアプレッツェル。どういうこと？メニュー FQ って書いてあるね。needs8、 8個必要だけど今4個しかできてないよってことなのかな。ホールディングステーション。よいしょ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 。ハーフウェイって書いてあるね。ミニ、あ、到着した。で、to save it on the click toclick it or press the number. Let's go to prep station. ああ、なるほどね。1番を押して、あ、自動的に、はあはあはあ、自動的に配膳はしてくれるんだね。Some orders are special orders that must be made.individually instead of in a batch in a holding station. Select the order when it comes into the prep station. よくわからない。はい。
で、プレパンオーダークリック、イトツープレストというのを読んでもらステーション。なんかアイスクリーム作ってくれって言ってるね。ワッフルの W。そして、フローツ。いつ焼けたの？You have completed the order and it's in the waffle iron. ワッフルをアイロンだから焼いてるみたいな感じだね。え、wait? Wait だよね、多分。Wait until... あ、待ってって言ってんのかな？あ、できたよ。ディップコーン、はい、あー、チョコ塗られたよ。ミントチョコ、ミントチョコでスペースを押したら変わる。あー、はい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 、ミントチョコ、はいはいはい、グッジョブ、よくできましたと。あ、ちょっと待って、 wait、何も作ってませんよ。あ、はいはい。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 なんであのマークついてんだ。はい。はい。3番。はい。はい。はい。1番は？なんでだろう。レッチ。よう分からんね。この。なんでだろうね、あのマーク。プレッツェル。これ以上押しても何もないもんね。え、謎。なんだろう。なんだろう。セレクトアフードプレップ。セレクトしてくださいね。だからプレッツェルで A でしょ。ジャーマンプレッツェルだから G なのか。こういうことか。ジャーマンだから G。クラシックだから C。こういうことね。はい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 。何でもいいわけじゃないのね。なるほどね。プレート。あ、これが噂の妨害イベントですね。この隙にワッフルと。2番もワッフルと、3番もワッフルと、4番もワッフルと、バニラ、何？プラ、あ、これか。と？ちょっと待って、どれ？これか。7番、
6番7、2、3、あーそういうことね。F2 がジャーマン、 F がジャーマン、間違えたー。R なんたらってどれ？ S、F、G、D、クラシック、クラシック、クラシック。むっちゃいっぱい行くんやん。なるほどね、状況整理がいりますね。シルバーメダルアワード、ゴールドメダルじゃなかった。まあ悪くない悪くない、大満足はいない、そこそこ満足はいる、ちょっと不服は2人、さようならは3人、はい。はい、ということで、これがチュートリアルですね。なんか見てる方はさっぱりピーマンだと思いますけれども、ホールディングステーションっていう一番画面上にあったとこですね、に、料理を作って置いておくと。まあ、料理によって出来上がる個数が違う。同じ種類であれば同じ個数なんだけど、その、ワッフルはワッフルで何回作っても4個だけど、多分これがその違う、カステラとかあるのか知らんけど、になったら2個とか、完成が。ものによって数が違うっていうので、その数を把握しておくことと、あとは、その、実際に販売する場所に着いたら、画面左ですね、に出ていた番号に合わせて、そのお客さんが欲しいものを提供していく。まあ、配膳は自動でされるみたいなんで、ひたすら数字ボタンを押すだけって感じですね。これは、どのボタンを押さなきゃいけないかっていうのを覚えたらスムーズにいけそうではありますけど、なんとなくでも英語できなくてもやれそうなゲームですね。はい。ということで、今回はまあチュートリアル回でしたけれども、ここで終了にしたいと思います。また次の営業日にお待ちしております。バイバーイ。